Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube saya, yaitu Reja Wayi Anggoro Surikiti. Jangan lupa pencet tombol subscribe ya, sekarang juga gratis. Segera melintas langsung kereta api gaya baru malam selatan relasi Surabaya Kubeng Pasar Senen. Melintas langsung di jalur 3 stasiun Gebasen. Selamat menyaksikan. Ojo lali di subscribe ya guys. Sinyal hijau.